Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 khou riulou de re. Asai tuang episode ni meic guayna khang pri gaymei king nchamc nuh khang mi tuang kabam gaymei khou meic guayna khang present swloumei tuang e. Ai taw taw bam bammei hei Secret Escape mi hei aram Chiuluan, Tamenglong District khou naimei tuang resort akhat re. Kumna mi tuang lam hei mbuna thay nuh khang mi tuang resort tuang owner swna bammei MG Guiliangpou ta meic guayna khang kumna present swloumei tuang e. Mapou ta ni mpeyna khat thuanc ku e, kumna Voices Unveiled khou riulou e. Aram Tamenglong hei gay de, kumna sini beautification tuang taanv khou mbuna lunglouna talouna khatni aram khou bam bam gaymei guay ni recreation sw nuh khang space gaymei kasiamhloumei, kapang kazanc twna guangmei nunc ni bam nuh khang kumna kasiamhloumei khang ta reyliang a kumna thuanc kulou ni the. Mi khou nai tuang interaction tat kai nuh khang tina sini pou tuang background kasa kumna sana self introduction swlou kham pu. Pai hei thuanc ku the. Kumna azanc nuna MG Guiliangpou tu e. Pai aram Chiuluan khou lungc guang tuang e. Kumna tau hei presently headquarter khou lungc a bam e. Mpeyna khat thuanc ku the, kumna pou rui ni kumna introduction tiilou kan the. Mi khou sai nai bam bammei tuang bam hei kahu khou salou kam kumna mpeyna khat nungai e, churi rina kakhwan chumei twmei hei nature tuang ni pure swmei khwan na di the. Kumna bam khou hei tabui tuang inspiration khou ruina hei Secret Escape twmei hei taanv kahouh kan tuang khatni bui ganv ruina kahouh kan tuang twmei ta kasa kumna salou rey pu. Pai the, thuanc ku the. Kumna hei hei Secret Escape twmei hei, ai alau dau ruina heikumhmei tuang nature khou ho interest naimei e. Kumna heikumhmei tuang bam hei maansei nthaekc churi rina nthaekc a bam khang twmei hei aniu plan sw tuang e. Kumna 2024 khou ruina hei tuang project ha Secret Escape Resort twmei hei kumna establish lou tuang e. Kumna hei pu tuang luan khou tau phau hei kumna takaina bammei tuang e. Thuanc ku the, kumna 2024 kummei thu taw tingkum kanei thumh kumna run sw guang na the. Kumna hei khou hei mbuna kahouh rey damei swna Secret Escape na hei tuang resort zanc na phuklou ni he twmei ta ho tabui kumhmei tuang ideas khou rui lou tuang twmei ta kasa share lou pu. Aniu hei hei pu tuang resort hei ling pat nimei ganv khou kakhunmei ni dungc kariuna kakhat e. Kumna katuang katuang idea ha baina share swlou e. Ke meic guayna khan kakhat lana hei ha taw kandih khou lungc a bammei hei ryanramei azuh tension mak ka thei physically ryanramei azuh naimei zaeng khou ruina kummei tuang office work bam kan diu, kumna business bam kan diu, mak ka thei baih baihmei tuang lau tatmei, kumna ka thei pikuan biro tatmei, mpeyna ryanramei ta khou hei kummei khou ta ganlou duc lana duak pat lana kummei bam khou recreate swna neihlouna meic guayna enjoy swna bammei gay pung e twmei hei. Hei ha churi rina rim rim ma kumna secret swna ni kumna duak patna nthaekmei bam khang a kakhunmei ni kakhat lana Secret Escape twmei ha phuaklou khou twna kumna phuaklou tuang the. Thuanc ku the, kumna kazat ni phung kazi hak the na ni taw gari ra twmei chu dam khe ni baihmei distraction mak khe na ni mpeyna khat thuanc ku e, kumna ning thuklouna aniu khang kage nai ramei kandih khou lungc bam san ho tinna bam kan ni di the, kumna tinna ni taanc taw bammei ni privilege khat di the, kumna sini recreation sw dat khang ram kata personal time, family time nai dat nuh khang kumna kasiam palouna bammei hei gay hak ge twna kumna salou ni e. Taw tingkum kanei kathumh kumna run sw guang khou ram kata thei kahouh rey ni khou tei ni bam nuh e ni, taw taw ta kai ni bam nuh e. Kummei tuang run swmei kahouhloumei hei bui challenges kasa face sw bo twmei ta ni kasa share ta. Hei hei aniu tuang dream the, kumna hei hei meic guayna khang aniu ramh thay mak sini kummei bam hei talou e tha meic guayna recreate sw bam kan diu twna kahouh thaumei hei aniu khou ramh khat sini mak e. Kumna kahouh thau twmei ho mpeyna challenge mphangmei kiu sindui tuang khou, kumna manpower khou mpeyna ryanramei face swlou e. Kumna hei hei ground chau thaumei, hei ha taanc thaumei, hei kummei guay ha aniu meic baihmei khou ruina syan pou lana hei ha mi tuang passion hu nai twmei khou ta, tat ni twmei khou ta, hupaymei khou ta, kumna syan pou lana kumna katuang hei ha levelling e sw kahouh e, kumna forest hei clearance hei taanc kahouh e. Kumna hei tuang hei finance khou ryanramei mi ha khang challenge dai liangmei the. Mpeyna thuanc ku e, kummei tuang struggles azuh nai bam sini mi ta rui sindui nai khou rui taanc thau ni the twna kumna khwan bam kan khou ni the ni, taw kummei tuang kaganv gaymei kabam gaymei hei ni aniu khang laa taw nin bam ni tuang e. Kummei tiki entrepreneur khat ni kummei ni di hina ni, kummei tuang problems azu tei ni kumna face louna bam sini, aniu khang kabam gaymei talou bam tan thuanc ku e kumna. Tau hei goal ni ramh gay ta that expansion khang ni kumna gayna taanc pat nimei tuang ni naina khang e twmei lwm e. Aniu tuang videos khou ni mi tuang space pang ni kumna share swlou dat puni. Mi khou e kahu khou sini ground naimei mansei gay si ho ni. Hei a mansei azu dau kumna gather sw nuh pun ni sini. Hei a mansei, aniu tuang women society kummei, kumna katha society pang rui na meic gay si si guang e. 150, 200 nganvna guang tangloumei ganv na e. Guang a worship swloumei, guang a alamh kumna kaniw nungailoumei, kummei tuang hei, guang a swlou e. Mansei pang hei ni. Tingmik khou 200 daw guang tangmei hei guang gaymei e. Okay, one time. Aniu organization kummei society khat kummei ni rui guang ni tu tha ho 200, 300 ni kumna ni sufficient sw hak ni bam nu hina ni. Ground daihmei nai bam the kumna taw e bedroom khatni khat nai the ni. Aniu tuang audience ni kalam ta ni mbuna thai hei kumna salouna bam tuang e. Bedroom khat nai the, khat ta kitchen ni attach sw the. Gas kaniw guay ni, charges ta ho kasa kalang kalang nai ni the, mi ki gas kaniw guay ni kumna kariumei khat nai the. Kumna kabang tun mai ni sw nuhmei tuang kitchen na khang e ni. Kumna washroom ni attach lana bam the. Kumna kabang khou ni space sa peyna khat naina bam e. Mi khou hei ni taw chawlou bam kaniw ni how e, mi khou ni extension tuang plan kummei ni share swlou nuh e, the ni kum swlou nuh e. Hei hei ai ground thiammei kanei zaulouna bammei ha. Ma akhat rui na mansei nunc tuang demand ni nai e. Swimming pool talou e thai guay ne twna. Kumna sw bam ma. Ntaw ntaw thu tan thau ngam mak ge. Mei tiki plan swna hei ha ground ha rent chaulou rey khou na chaulou tuang e. Hei a swimming pool bam khang kasiamlou tuang e. Kumna kabam madiak kasiamloumei a. Hei ha swimming pool ni kazo kazo na e. Rana plan swloumei ha infinity swimming pool khang ni. Hei ha katuang background landscape ni hawai ni kumna khou kasiamlou tuang e da. Na bammei ta ram Tamenglong khatni sat makmei lungc kha experience taw puni the twmei tei lwm gay the. Kumna mi tuang view gay kanmei khou kumna zak bam ram nimei tei ni. Ni tuang stress sw hakmei taanv taanv zinglou tang apatna bam nimei gay hakmei tuang e. Tau ha daytime tuang view ni guay tei ki zing kai tei ni Tamenglong tuang town tuang nai nai zing khou ne ni. Kumna homestay hei raumei e. Kumna tau bam bammei hu temporary sw hak ngalou tuang e. Kumna tau hei homestay ni kanei taanv da khou ni twna. Hei kanei ni ma plan swlouna bam tuang. Thang ta ho mansei noisy swmei kummei ni. Ma tha laengmei plot tei tha nai paning cho. Khou a pura secret kiu ni. Isolate swna tina bam nena hei a plan swlouna khou a building kanei taanv khang plan swlou tuang e. Khou a gay ni gay pung he. Tun tei ho daytime kani na khou patmei pang kani ni bam nuh ding la ni ground ta ho parking ni swn zut twna ni. Khou a family bam kan deu, friends bam kan deu ni. Peyna kha thuanc ku the. Kumna guang tang thuimei ni gay ranv ranv thaumei tei ni sw kan ni tho twna ni kumna salou ni the. Mi khou hei aniu tuang local khou rui ni bam nuh e, kapang tun rui ni bam nuh e, tourist pang tuang khatni mi bam khou guangloumei nunc tuang feedback kummei thu taw phau thu kum si bo. Hei hei guangloumei guay a aniu ta mpeyna sasuina katiuloumei mpeyna nai e. Kumna pu tuang bam hei guangloumei guay ha enjoy sw hak e, view ni guay e. Kumna nang hei taanv nimei ha taanv chuyna taanv o twna aniu ta encourage sw hak e ni. Kumna aniu tuang officer nunc bam kan deu. Mak kathei visitors baih hangna guangmei pang ni taanv chuyna taanv o. Aniu ni paenglou nuhmei khoulou nuhmei nai tha. Aniu ni talou puni de twna aniu ta lagay swlouna encourage swloumei zu ni nai e. Ma kabam hei ni gay hak chang e. Aniu khang kabam gaymei talou sini katum view ta ni aniu taw tham gay sapat tham ngai. Ma development tuang gay mzang ra kai kummei building kummei rui kumna gumna kan tham khang guang tak makmei nai na ni. Mei ki hei khou ho ching rana khatni kumna how the mi khou hei gay hak ge twm ta ni khatni nbuna space hei ni hei ching dum khat mei na khang hei ni hei Secret Escape tuang campus hei ni luang khat luang khat ni luang khat hei kumna kasiamhlou e tw ta ho gay ranv puni the twmei ta ni lwm e. Kumna sini aniu mi hei kabam khou rui thauna taw kasiamhna bammei hei ni kasiamh pat khang na gay de kumna sini taw phau kasiamh patloumei hei ni investment thu peyna ni gut bam kan e. In terms of resources, finance, manpower, Mi khou gutloumei cham le na taw tingkum khat kanei kumna run sw kai da bam khou, sindui biak tuang return guang dammei kummei the tabui salou ni bo. Taw hei sindui tuang atuang investment thu ai guloumei cham hei 20-30% sini guang dam mak ge. Ntaw ha chumna kumna kahaw ni kahawmei tim tho. Kumna thingbang liumei khou gay e. Kumna taw hei kabam tuan khou a. Guay kai, guay kai sina guay kai he. Taw guang dammei ho maintain sw biuna kha. Kumna guang bam e. Kumna sei guang gay guang rau. Tam ga aniu ni taw ho mei guayna kumna bam guayna free swmei khang ni sa tiiloumei nai e. Kumna kaniw khang ta aniu charges hei bai baina ni sa swloumei bam ni nai e. Thowkumhmei rui na lungnuhmei nunc ho kumna tiiloumei ni nai e. Thowkumhmei rui na as kumlou kham na kumna request swmei ni nai e. Hei ganv khou ta aniu consider swloumei ganv ni nai e. Kumna taw hei atuang investment cham ho guang dam mak gayna sa nuh de. Mi hei sa rey kam ta kumna lungning dai, lungning dai na aniu khang rui kumna taanc palou ni. Aniu tuang town ta tina kalun ti gaylou bammei kha hei na kapang kazang tuang guangmei nunc khang ni khou bam ma. Aniu ramhmei na ramhmei ni so ni tuang town khou bammei ni ni. Posting officers nunc azuh ni the kum bammei nunc guay khang ai ni kum tiilouna bam ta thun ku the kumna investment lungning daihmei investment ta ho return ta ho peyna kha ho zang thu zang pung khang the twm tei ni ni. Kumna khanglouna bam khou rui khang ranna gay ran ran ni taanc palou tho na ni kumna salou ni the. Mi khou aram Tamenglong khou thow kummei visitors na kumna guanglou nimei nai tha aram ta visit swmei ganv na pou tuang experience khou rui tha bui tuang season kummei gay ling bo visit sw khang. Taw hei thow kummei nature ta lou nimei, taw han rui tha rui ta lou nimei, nthu tuang khwan chu nimei, dui khou tali nimei, kumna katha winter tuang gaymei ta experience sw nimei. Kumna all season na nsei ho kumna guang ho guang de. Kaniw a bai bai summer tuang bai, winter tuang bai, spring tuang bai na kumna nature ha katuang katuang kaluan khou ta guang timei ho ni. Kumna maansei nunc na kaniw mei tuang ganv khou chorap hei twmei mei guayna kakhatmei rana de. Rainy season bam kan diu, kumna ta ha winter season bam kan diu, kaniw khang gaymei chomei na kaniw a kumna lou kan de. Hei tuang season na kha gay hei twmei ta visitors nunc tuang comment tei ni. Kumna gaymei sin de na sa e. Peyna thun ku the. Kumna kamei kamei rui kahawmei thalay tei ni twna hina ni. Kumna tingnai sina bam sini kumna kai ni kumna phui thiu thiuna bam zu zuna bam na nuh khang ni nai twmei hei rui ni khang the na lwm e. Kumna taw sa kam kum ni tuang visitors pang khang ni tuang Secret Escape khou gaymei nai na bam the. Hei na ramh makmei aniu tuang Tamenglong district swna aniu tuang town lungc khou na ramh makmei ni Tamenglong district khou tabui tabui bam kummei visit swlou, must visit place in Tamenglong ni Tamenglong visit sw ta ho twmei kummei kasak ni recommendation kumna tiilou po. Hei a maansei pang ha meic gayna visit sw nimei hei ni ta aniu khou bai bai khou ni naina bam e. Ki space ta hei ta important swmei khat e. Kumna 150, 200, kumna katha more than 200 ra bammei bam aniu rui na zauhmei khou taw swna Tamenglong khou thu raumei e. Kumna tuanc pa kai ti guay ne na ni kumna kakhan bam tuang e. Kumna aniu lungning khou ni tourism bam ha gay, homestay resort ha gay ti tha, maansei guay guaymei nunc aniu khou guang, guang lana, aniu tuang kandih khou kaniw guang e tha, resort kummei, recreational park kummei, mak kata tourist guang gay bam khou peaceful swmei tuang aniu peaceful environment how e. Zaeng khou rui na, ai rui na sa haplou nimei thu thau thau kummei ni kummei run sw nuhmei na tha, Tamenglong a tourist hub swna ni, kumna sw pang kaniw na mei tuang machun khou pa gay o twna kumna kakhatna bammei tuang e. Peyna thun ku e kumna mbuna ni pat pung e twmei lwm e. Taw tourist hub sa kam tu kumna aniu khou ni commercial hub sw khang twna taw changpum hei ni gay hak nga luai kanina kum guangmei khou hei ni. Kumna de kha mei guayna rui na ni kumna kadaw samei ta laalouna kamei kamei rui tana bammei khou tei tat gut chapmei tu thaymei guayna khang aniu tuang town tei ni kumna develop swlou nuh pung the twmei tei kumna lwm gaymei tei nai the. Ma pou rui na taw hei mi tuang run swna gut khou rui na aniu classroom khou rui na aniu khang lessons laa tawlou makmei ki practically nang rui hei run swna independent swna kumna run sw guang tu hei na ni. Mi khou rui nang khang lessons bui laa tawloumei nai bo? Hei ha, aniu Aruna salou nimei ha, maansei ha, machut guayna, tan tan nina bam de ta ro ni kachaeng tiilou de twna. Ai experience swmei khat e. Kumna ai ha, kahaw thau ni khou ha zero de. Kumna hei ha, mpeyna, kakhan kakhat lana, syanmei mei tuang khou rui na kaganv sa delay swlou kan e. Mei ki atuang passion rui na ta pressure tii the. Ma tiimei khou ta, as hei ha nuh mak khe twna, risk lou ni he twna kumna hei ha, syan pou lana, meic baihmei khou rui na ni, kaniw ni nzianlou e. Kumna tuan thaumei kuan khou, niw tuang officer sa rui ni, as nang tuan ni hak bam e. Hei ha kabam ni so e. Kumna kandihmei tuang service khat de twna, finance ni khouloumei ni nai ding e. Kum twna ta phau ha, tuan ku dana bam tuang e. Okay, mpeyna khat thuan ku the. Tau aniu tuang guest ta kaza, kaza ni kumna guanglou gay kan the, mi tuang resort khou a. Mi lungc khou any guest pang tuang memories, mei memorable swmei, zian hakmei ni bam nuh de, nui nimei ni bam nuh de, kumna khat kanei kumna share swlou nuh na them swlou po. Atuang guest ram mak ka the visitors guay ha, ai mei rana de. Kaniw tuang thiak ha, kaniw tuang enjoy swmei thiak ha, bye bye ta kan e. Khou guang kan e tu ho, ai ni restriction mak e. Kaniw rui na maximum enjoy sw nimei. Enjoy sw khang guang tu ni hana nangniw ning sw tho twna. Kaniw kumna kaniw khang tii palou e. Kaniw ta ha meicpui nunc rui na kai lana, luzam sw lana, kumna kaniw ha alam ma bammei group khat ni nai. Thowkumhmei rui na sport khou khai basketball court ni nai tim ho. Kaina basketball khou palup lana bammei ni nai. Thowkumhmei rui na dui bag khang kai lana dui ntauh lana kumna ruan ta bammei ni nai. Thowkumhmei rui na kumna kaniw tuang enjoyment hei kathiak kathiak baina. Kumna kaniw ta da nimei ganv khou ha, next time khou sui ma guang dat puni twna kaniw pianmei ta, aniu khou role ndauhloumei ta, akhang ni pumtan nai bam tuang the. Okay, mpeyna khat thuan ku the kumna, kaibang rui na ni laa chuyna laalou tim zar na, aniu tuang gin guay ni bam gayna bam chuyna bam khang the twmei lwm the. Kumna anei tuang interaction ne taw anei re khou la ne. Kumna tina kha raksimei mei ni. Inconvenience kasa ni nai the kumna si zaucloumei guay na ni kumna bear chamlou pu tho twna kumna salou ni e. Taw questions kasa kumna pou khatni dui nana rapid swna kumna thanlou ni e. Nang khang swna sunrise or sunset? Gaymei tei ni. Nang rui kaham tei. Khang swna ho sunrise view e thu, raumei e. Ti sunset view ha. Kumei guay rui na ni sa e. Kumna kabam guay na how he, view guay how he. Kum nai kaimei ni kumna kai than thiak ti kai kamei ta. Howmei ta. Sunset view lou ni de twmei ha maansei gaymei kumna sa e. Ai ni kahawmei e hei tei ni. Lam ho, sunset kaimei ha mpeyna niw khang lungcsimei. Nthu khwan le, nruai khwan le, kumna kaguayna kazauna nai kai kamei tuang view hei howmei kan khou. Nostalgic swmei ni. Khang lungcsimei nzianmei ni pat timei ho. Ai ni sunset tuang tei ha kahawmei thu nai e. Mi ta ho, guanglam guay ni agree sw puang the twmei lwm the kumna, aniu guanglam mak rui si, social media khou taloumei guay rui na gayna ni sunset view e ni, kaniw ni share sw na ni. Mi ta ni, anei ni sai tingzina witness sw cham pung. Witness sw chamlou ni kumna kai tan the how gay kanmei tei. Taw aram Tamenglong tuang weather theilayna. Tingnei sunset khou tei rui na ho nai ta interaction sw khang thu khatlou tuang the ki. Pla ta tingriu khat twlou dam khou ta mei lung gaymei nai mzang rui ni. Kumna sw ni sw zaymei the, kum ki taw nai ni patna bam the. Mi khou, mi bam khou a, campfire swmei gay puni, bonfire swna pri rana kumna bammei nang khang kahaw puni bo. Hei ta ho, aniu guest nunc guangmei nunc ni, kaniw ning de na ho sa tuang e. Ma winter ho, summer ganv khou thu nai mai swmei, mai nguanmei kaniw hei ni sin ram mak ge. Lumhmei hei nai tim ho ni. Ki winter khou ho, bonfire sw ni sw, campfire sw ni sw. Kumna kitchen khou enjoy sw nimei sw twna. Kaniw ha, kaniw nimei khou ta. Kumna tisw bammei tuang hei. Okay. Kummei tha, pou tuang swna favorite local dish, aniu rapmei tuang nap ganv tu gay liangmei, aniu tuang viewers mak ni recommend la. Akhang ho, ruai zanc na. Local ruai zanc tu gay liang. Sai ni tu ne. Okay, kummei tu thei, taw aniu mansei azuh ni kumna visit swlou ni nai the, guang a ziplou ni nai the, mi khou a guest pang rui bui phungc muhlou tan liang bo. Guest pang a, kaimei guay a, visitors pang a, ramh khat ni, ramh kanei ni ho muhlou tan de he. Kumna ta hanky kummei, cap, pirun kummei, kumna katha, ntumei tuang, puat pang ni. Sa kummei ni. Muhlou ra bei khau kummei ni. Hei pang ta, muhloumei pang ta. Aniu phung ngak na lana, kaniw ta call sw de lana, tiiloulou de ra he. Mi hei ni gay ha ge twmei ta ni. Kummei ta thei, aniu tuang, aniu ramh khou celebrity, aniu ramhmei swna ni nai e, kapang kazakmei ni nai e. Kumna, mi tuang homestay khou bui kummei celebrity khat ta host swlou zauc ni bo. Athu taw kadai swna lu suanmei nunc ni, lu suan chuimei nunc, kummei nunc ta arana ni kakhan bam tuang e. Music kham mpeyna powerful swmei tuang akhat e, zaeng khou na. Musician nunc, lu suan chuimei nunc, celebrity naimei nunc ta kau guang a, lu gaymei ti suanlou lana, akhang ni memory khang clip lou nina bam tuang e. Mi ta particulars na ho ma da, kazanc mention sw khou ta the. Any de, gospel suaimei bam kan deu, pop song suaimei bam kan deu, music tu tha, ho, kumna kahaw ra de. Mi tha, if you have unlimited money na khou ni tha, tabui ta taanc dai ling ni bo, hei resort khou. Ho, hei tuang khang source nai ta tho. Tau hei, meic guayna ra kahawmei, meic guayna tuang demand ha. Swimming pool gaymei talou o twmei khat e. Kumna ai kabangc khou ha. Meic rammei tuang how gaymei ni aniu zauc e. YouTube khou ni zauc e. Google khou ni khou search swna zauhmei kuan khou. A-frame house gaymei, cabin gaymei ni. Kumna swlou ni e. Kumna tau ha, maansei guang e tha re swna, zu zuna AC tuang room kummei ha ni lou lana ni. Nthaekmei bam khou ni taanc nina bammei tuang e. Mi ta ni taanc thuy pam ni sw kan ni tho na ni kumna salou ni the. Kumna tau nang tau next khou taanc rap tu nimei pang hei na hei pang ngai ni. Mi ki 5 years tau kumna run sw kai e tho ho mi tuang resort ta tabui thi khou nang revision swlou bo. Hei a, after 5 years kummei tho, atuang dream nai e. Hei tei taanc pat nimei hei, mpeyna plan naimei hei, finance involve sw e. Hei ta ai project hi lana, government khou ni approach sw tu lana, lou khou nina, hei ta kakhatna bammei tuang e. Ma, apou tuang space hei kai rap twmei ganv khou, homestay ram tha, resort na ram makmei, mpeyna thingbang ni kaza bai bai na ni kumna lingloumei azuh ni howlouna bam e. Mi tuang lammei ni katina kha ni khou sa khat lou e thei ni gay pung e twmei lum e. Hei a, aruna kakhat ne. Aniu local khou tuang thingbang pang ni kalun gaymei azuh ni nai de. Mei ki, kalun how gay chang makmei runa how gay e, aniu local thingbang e ni. Kumna kamei ha katuang life span tw ni hei thingbang pang a thei zaymei ni nai e. Kumna ai kakhan kakhat lana thingbang a, meic rammei hu 1000 years ring bammei ni nai gay de. Kumna 100 years ringmei ni nai e. Kumna kan khou aniu khou ni kumna kaganv ting sang a, pu tuang beauty hei naina bam khang ni. Kumna ai hei thingbang collection sw e. Kumna tau hei thingbang collection swmei hei gaymei a Sikkim khou runa sw e. Kumna Shillong khou rui sw e, Guwahati khou rui sw e, Imphal khou rui sw e. Kumna Assam khou ni atuang contact na gay e. Pang khou ha thingbang kazo, katuang kazo ta species tw ni he. Hei kummei a, around 20, 30 ho tang huay na ninglou e. Hei thingbang zo e ni. Hei zanc ha Japanese black pine tw e. Mei ha, gay hakmei tuang ornamental trees pang khou hei ni gaymei sing e. Kalun gaymei khou ni. Hei a, lemon pine na ni sa e. Mei ni. Dui thau kan tha nzin ta kan ni hia. Season khou color bai ta kan ni hia. Tau ha, dark green kai mo e. Kumna winter guang da ti ta hia yellow swna kumna guan ta ta kan ni hei ni ni. Variegated pine he. Australian pine ni. Hia. Australian pine ni. Golden pine khou. Golden crest na ni sa e sa khou ni. Hei ni gaymei kazo khat mei e. Hei ha Shillong na luang tu mei e. Araucaria tu e. Gaymei rui ho Christmas tree na ni kau e. Baihmei pang a, hei kumna kaphay kai ke hei ruina upward khou kanui e ta kan tuang. Hei ha ni mphang kung hang hei ni mphang tuang e. Bible khou cedar bang twna sa bammei nai ni e. Hei a cedar he. Hei a cedar ni kazo gay hak de. Western red cedar tu e hei ni. Mei ho 1000 years phau mei a ring ngam e tu e. Hei bang e ni. Kumna hei a US nuna kabuat lau na kha. Taimei pu rui phungc guang nga khang ni tiilou ta tuang e hia. US na sapling kalau na khan ni. Pou tuang hei mpeyna kha ning du hakmei di he. Taw hei kalak lana bam kummei kummei ki taw na nunc rui nganvna pou rui ringloumei tuang e twna ni. Ma bam nuhmei generation kanganvna ta nuhmei the. Hei ni hei ho, tree ramh ge hei rui na shrubs re. Mei ha, chains of glory tu e hia. Kumna kamun pa ngam phuanna sang sang gayna ni. Chain kumna thangc gaymei. Kuakmei ganv khou ho, how gay kan tuang de hei ni. Hei ha ginkgo biloba tu e. Kumna botany khou ni kumna hei a piu kazanc ni. Kanui a winter guang tei than zit pri tu ta kan bane. Hei a, hei ginkgo biloba pu khang swna ni sin e tu e. Kumna kamei ha, China khou rui na thau pat tuang e na sa hei ni. Asa rui na maple daihmei na ni sa bam tuang e. Mei ke hei a chinar kadai swna, Kashmir khou ni. Kashmir khou hei a gay e. Kashmir khou rui na hei ni Darjeeling khou phungc guang da twna hei ni lou guang tuang e. Hei kanui tuang sap tei ha mansei rui na kahaw tuang ni. Hei a katuang color ha transition na liang kathumhmei ne hei a. Reymei khou hang puni. Reymei khou nzin puni, hang da puni. Kumna ndiam rui guan patmei ni. Aniu Canada flag khou thingnui maengc how ramei ta. Hei maengc hei. How gaymei nui na hamram ni lou bam de. Chinar twna. Nui. Hei a kum tuang the. Hei a variegated guava tu e. Kumna kanui ni tarik puni. Green le white mix sw puni. Kumna kathay ni ni. Kathay ni tarik kan tuang de. Hei ni hei kathay lun ni. Variegated guava hei. Min di tha nzin ki kalung ho pink da kan tuang ni. Katuang taste ni hei a gay hak de. Aniu zau ni ling gay sing gay na som tuang e. Na, tau ha tingthay bang pang linglou tuang he. Guava kummei ni, gooseberry kummei, na apple kummei, tau ha lychee kummei, champra kummei ni. Hei plum ni linglou e. Hei lingloumei kabo ho, aniu tuang guest, aniu tuang visitors guangmei guay rui na enjoy swna bam khang. Season pum ha kathay ha, bai bai na katuang timing ha bai bai na nai thau puni. Kum ta ho guangmei guay ni, tingthay tuna enjoy swna bam bam kan diu na. Tingthay hei kazat star fruit the, tabui bui the. Gay si kazo ruh daw hei linglou bam e. Hei ha mei guayna enjoy swna ni. Tuna bam khang tuang de na. Mpeyna kha thunc ku e. Mi khou rui, aniu taw e resort kummei, homestay kummei patmei a, development guangmei lana trend kumna ni ni kumna swna ni kumna bam gay e. Mi khou, business minded ram nga ta trending swna tat bammei na ram ma pou rui na kakhat thuk nga kakhat dulouna ni, taanlou chi ni chak nga kumna mei tuang effort tiilouna bammei ta ni, mi khou rui ni kumna lialou dam khang ta ni mpeyna kha thunc ku e ta ni kumna salou nimei tuang the. Taw e aram Chuluan ni kumna kabangmei twna mi tuang resort da ni kummei zaeng khou rui na aniu gaymei ho Tamenglong town khou guang rap tu the aniu, Tamenglong bazar khou tei kummei rui ram the veterinary gate twlou khou ni medical gate kum khou rui tapat re the bui sandaw kummei tap ni bo twm ni tin kha salou tha gay. Hei hei Sacred Escape hei Tamenglong headquarter khou rui na, aniu tuang town khou rui na patmei hei kilometer padeih daw tat puni. Kumna aram hei ta Barak kai nimei tuang line, aram Chuluan Phungguang biang kai nimei ni. Hei kai dammei phauh khou 4 kilometer daw hu e. Mpeyna kha thunc ku the. Ma transportation de ho kumna katuang katuang transport khou rui na kumna kai puni the twm ta ni kumna add swlou dam tuang the. Kumna, thau kummei resort talou nimei nai the ni tuang description kata details na kumna hilou puni the pre-book swna ni kumna aniu ta nimei ganv ta, apou kai le twna ni kumna alam ma kumna swna ta nuh the twm ta ni kumna salou tuang the. Ta, mi tuang resort kummei ni ni beautification khatni kumna mbuna ni kumna salou khatni mi khou, apou kai khatni kumna mun ni gayna ni kumna naimei khou meic guayna rui na ni, thayna bammei tuang the mun gaymei zaeng ra. Mi khou hei, apou tuang take swna thu, aniu ram khou swna thu gaymei hei, typical, stereotypical swmei na, ntumei nunc rui na kummei tuang mun kummei kai how gay hang swmei kummei gayna ta ne ni, kum khou apou rui na ni, involve swna kumna taanv bammei ta howmei khou, tabui tuang, nang tuang take kummei tuang kasiam nimei how gay hang swmei nimei guayna thau de twmei kummei ta ni kasa kumna share lou po. Aruna Ravguangc tuang baansiam ha mpeyna gaymei, kumna kandih tingpuk duipui ni, hei kuy ha aniu khang phaengloumei kuan khou, katuang katuang gaymei ha unique swna bai baina kumna ta kan e. Kumna naina bammei tuang, thingbang pang ni the, kalun gaymei nature khou, naina bammei pang tei aniu preserve sw khou. Khou tu ruina ling hap lana, hei tuang kandih hei kalun ti gayna, aniu tuang kandih ni, aniu bam zu zuna bam khang ni. Masa e, kumna ningmei tuang the. Kumna ganv khat ruina akhou, ani mun khou, gardening khou, peyna interest nai timei zaeng khou ruina, akhou ganv khat ruina than e. Zau le, nang hei di mun ta kahawna, kumna ling a bammei, thingbang ling a bammei a, hei ho, ntumei tuang taanv de na khou na khai complain swlou e. Kum pana, ai kumna dawlou e. As, zau le, nang rui hei ta ning kadat twna de. Ntumei tuang taanv, ganvmei tuang taanv twmei hei, kandih khou thi duam mak ge. Taanv chuyna taanv nina de. Kumna nature ta aniu preserve sw lana, how gay khang kasiamh chui de lana bammei hei aniu thau de. Ntumei tuang taanv e na samei ho, nang laymei pang de twna ai salou e. Kalam thu, aniu ta damcloumeipu hei, nganvmei de, ntumei ramh mak ge. Kumna Eden Garden gaymei lam ha, charynna Eden Garden na gay e twmei rana bam e. Heipu tuang Eden Garden ha, creator ha, aniu tuang Ravguangc hei ngaymei de na ai sa bam tuang e. Kumna ta tingkauh ram gay ha bolay ruina sa tang ngam mak ge twna, tingkauh tuang beauty tei hei ni, aniu kumna rana bam e. Hei ku ni ngaymeipu rui damclou tuang de. Kumna aniu meic rammei tuang kandih khou zauc tari tha, YouTube khou how zauc e thei, ngaymei rui rana kumna hei tuang taanv hei taanv bam ta how e. Ti aniu khou remote swmaimei bam khou tu ntumei tuang taanv tii pa bammei ha, lan de kumna kakhan nuh mak ge. Aniu thau de, aniu tuang creator ni nganv de. Kumna tu aniu ni kata copy swna, taanv chui lana kandih ha, kalun gayna kamei creativity kauh hakna aniu ta damcloumeipu ni kandih hei dam e, tingpuk duipui hei damclou e. Kumna thu aniu ni kamei sw tu ho, pu tuang kandih tei ha, kalun ti gaymei ha, kamei ni pian khou ngai twna arana kakhat lana, adiu gayna kumna taanv taanv bam tuang ngai na di da. Justify sw chi hakna swlou kan e twm ta. Aniu taw sa kam kumna, hei ho, hei tuang taanv, hei tuang taanv twmei peyna kha aniu khang gaymaimei na the, aniu tuang tradition khou rui ni guang na ni thu thay mak khe ki ni. Mit kimei kaguayna khang pou rui ni, genta nuhmei, gay nuhmei thi kha ni kumna sa chuyna saloumei hei, nang khou thanmei khang dana ramhmei aniu kandihmei khang ni mi hei thau kummei ni sa pam mak sini ning bammei ni nai nuh e na ni. Zaeng rui mei kaguayna akhatna swna, aniu tuang kandih ti hei thu kasiamh chuyna kasiamh khang kalun gayna sw khang ta mei guayna khatna swna, tat gut khou twm tei kumna kariatlou nimei tuang the. Mi khou nai tuang, luai kaimei swna bui tuang lat aniu tuang viewers pang khou ni bam nuh e, nang tuang guest pang khou ni bam nuh e, kumna salou nimei closing remark kum salou po. Ai ruina aniu tuang viewers pang khou salou nimei ha. Kumna aniu hei taanv ranv nina de, aniu dream nai nina de, dream guang tang ni tu ho, aniu tuang labour hei kage nai e. Hei a taanv thaumei ni, a dream sw bammei na, a physically involve sw tu mak tha, ntau tuang stage ni kun tram gayna ning e. Atuang, ai taanv thaumei tuang khou, ai atuang labour team khou tin kha salou ni e. Kumna hei taanvmei kan khou aniu ni mpeyna lungcsi e. Kumna syan pou guangmei tuang value khou ta ai taanv taanv tang ni he twna, charynna ai khou ha ryanrana ho taloumei. Anu pu akhat nai, Lungganv Pou twna ni. Ata AC sw bammeipu hei. Class 12 luaina ta hei bai hang, study sang ta kan e. Pu le twna anei ha khou a taanv taanvna thingbang ling a bammei ha. Charynna hei nung ta ryanra tuang he. Ryanramei ha, dungc a taanv da he. Dungc a taanv ngam khe. Aliu kaina zip ma anei ha taanv taanv ling guay e. Hei ta maximum effort tiimei ni. Hei thu guang tak mak tuang nuh mak ge twna. Aniu sak pana anei ha kumna zip ma bang le kumna belcha le kumna taanv taanvna kumna hei ta record zipmei phau kumna dungc ngam mak khana, zip ma taanv taanv ling, aliuna taanv taanv ling guay e. Ai ruina salou nim kiu ho. Aniu a kumna labour tii ngam mak masutna karamna ti tha ro ro ni kachaeng guaymei ni tii palou e. Kumna aniu ha lik nga kumna taanv taanv suina taanv khou, Tamenglong ha beautify sw khou, ai ho atuang inborn khou a beauty twmei ha ai ha mpeyna kahawmei pu e. Kumna aram tuang town ni the, kakuay kakuay ni the. Kumna taanv taanv than sui lana aniu lungc bammei kuay ho aniu tuang bou the. Zaeng ruina resort na ramh nga, residence swna nai bam gaymei pang ni kakuay dang dang ta lungc than kasiamh chui, mun ling chui twna bammei tha kuay ta ni aniu ning tuang de. Kumna taanv taanv suina hei twna mi lung ni tinswlou e, aniu lung ni ramh sina ni kakhan pam mak ge. Busy swna kumna mun lau taanna gardening khou kumna katha resort kaniw khou bammei nunc ha, lungning ni guayna, maansei guaymei ni ariu gay tim ho, aniu ta ni guaymei thiak khou ni chang zuaylou e. Zaeng khou na, atuang request lou nimei Tamenglong khou lungc bammei guay ha, nguaymei, ntumei tuang lat mak e. Kumna mun lingmei, thingbang lingmei, kalun guaymei, aniu tuang town tei ha beautify tisw lana, hei ta Ravguangc hym khang kumna lungc bam khou twmei ha, ata kadilou nimei khat e. Mpeyna khat thuanc ku the, kumna pou tuang closing remark khat ta point mpeyna khat cover swlou kan the twmei ta ni kumna lwm the. Kumna taw e, thingbang lingmei lam salou dam ganv kata, hei numding thingbang ga hang a bammei khou e, aniu thingbang ta khou gay kayna thu, aniu rui ta nimei ta thu taanv the kummei tiki, environment bik tu ni mpeyna khat thingbang gaymei azuh ni kumna linglou da bam gaymei ta ni kaymei ganv ta ni mpeyna khat appreciate swna bam tuang e. Kumna lana, taanv taanmei khou ta, apou le na nang na rui taanv e twmei khou tei, aniu taw hei gaymei hei kapu rui interest nai tw ni kumna tha, kana rui khatna sini support sa da makmei kummei, kana rui sini how ta kapu rui thay tangna da makmei kummei gay mpeyna kha ariu gayna ni kummei tiki, ganv nei chamna ganv khat tuang vision ta ni ti thuilou khang na kamei kamei ngammei level khou kum swloumei hei ni mpeyna kha gaymei exemplary e ta ni kumna salou ni e. Kumna ta beauty tuang kha sa da kanmei khou ni, beauty khou kahaw chakna khang hei ma'am ni mpeyna twna gay hakmei pui e twmei ta mei guayna kha camera khatni le la ni hak e. Kumna gay hakmei pui ta ni kumna kawlouna bam e, hei na Rongmei ram Tamenglong khou ni apou kai hei thow cho kai, kai tuang malik thow cho twmei khou thay mak ge ki, kai kan ta mun pung chuyna pun timei zaeng na kumna hei kan na right na si para ma hei kan na si photo lana kumna bammei bam hei ram Chiuluan chang khou. Kumna mi kaguayna hei muang rui sa mak nga kumna ni lungclou chang nga bammei tei ni mei kaguayna khatni gay hakmei leloumei ta, mi khang ta ni kumna thuanc kulou da nimei tuang the. Kumna mi khou plants azuh naina bammei kaguayna hei ni, aniu guangloumei kaguay rui na ni, aniu ni, aniu kai kahak kumna, aniu tuang kahak kumna, sin chuyna, bam chuyna kumna bamlou kho twna kumna kariatlou ni e. Khatni pou rui dinc chuyna dincloumei kum, guangmei ganv khou gay ranv gay ranvmei, daic thau ranv ranvmei, khatni mi tuang Secret Escape daic thaumei rui na aniu mei kaguayna khang ni economically, khatni beautification bik tu ni kumna aniu tuang town ta ni zay thaulouna bam tuang the twmei tei kumna salouna, mi khou rui sai tuang interaction tu kumna nganvlou tuang the twmei lwm the. Kumna kinglouna bam gaymei kaguayna ta ni kanganv mak nga thuanc ku e, asei thu mi khou rui nganvlou the. Guangdamei khou rui mei guayna king nchamh ta lou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Kuikhan. Thank you.